falei, foi no nosso.
se tue awai mai pe te loa ua o tātou. Le suafo Yesu Keriso le li o le tu o te whataro whatuai le fia Filipa i o tō ai ngāli wa le fia o ngari sao ia tau ili ili na le tailau taringa moti pa i o I tu te tele o lo tō ai ngā ai nga whatau tupu, nga whatau lea tua, nga whamaua rurunga e ne I le o Ieisa mātou whaamtaranga. Te nane whare tua matausi, sa o ao o I whanau. E o wholofam whataro whatu le nea fiafi. I tātou haia le lolo wao le tau. I tai upo le tunu e whapopoa ni aso ua e le tua asfola. Tatu iai amtanga. Sauringa awa tatu tau mawai atu ro tatu tina. Tatu tapua I le tua. To le nei. E whaia ina lo ulu I lungo o e waita mai ata. O e sio ia jao. O te o si ai taulanga I lona whale whita whai, ma le alanga fia fia, o te pese ma o whai pesanga I lele. Fio mai a nganga pa ia, fio mai loto lau whanau, loto whaavau vau. Mātou iai le nea fia fia a matai te sauninga, mātou te tau mā vai ai ma le tinanei. Fatasi mai loa nganga ia I mātou. Ina ia mana I le mātou ngā luenga wha mawhanawhana. Ma mātou langona ina I le file mu o laua fionga pai mai. Wha mangano I mātou o tangata ansara. Lo sua whakewiso o mātou te taro atua nei. Amen. Tātou vi le tu e pese sfur malfa, sfur far pese tātou te pese ai. A mai alne pese o nau whaia leo tātou tarsang. Mai al tātou tarsang a ia na wha mai alei. Se ke mawhau I papauta, ni tātou tāpua inga ni nea fiafi. Jesu ole, sua.
tātou pa mauraro I le tua ala titana. E le ai lava, seisi suafa e tufsa malo suafa Iesu Keriso, o oe lava o le ali o le ola. O le suafa na malo lo ma mapu iai tangata tinga. O le suafa na tali tonu ma whātua tua iai e na mafatia I le tino ma le anganga ai na toe olai. Le suafa mātou te tau ma vivi. Awa o le suafa na ia au maia le whaola tanga I le larolangi. Le atua lo mātou ta maa. Iesu Keriso lo mātou o li whaola. Whātasi ma le anganga pa ia. Le anganga e mausali. Ma mautonu ai o mātou loto whātua tua. Le anganga e au maia le whesoa soani. Ma toa while muai. Loi mata malingi o na o le whaanoa noa. Mātou iai fia fia I le neia fia fia. E ui I le te tele o ti munga. Ai wa mātou langona. E te au maia le while mu I le tino a sili le while mu wha le anganga. Ia I mātou o lau whanau whātua tua. Mātou iai le nei afi to tonu o le nei whale maliu. Ma tāpena I nai, toe sau ninga o sio mātou tina I atupu. O le sa pele I loto o le ainga. O le sa fia fia I ai le ainga. O le sa fai masili anga o le ainga. Ua e tatala le mafutanga I hala I le oti. Le ala leo lo mātou pe nei le nei afiafi. Ua mātou tā pena whātasi le ainga le matanga aluenga malenu. O e malanga mamau mai. Ua mātou sauni I ona toe sauninga. Mātou te tau mawai atu ai I lona tino I le nei lalolangi. Ai mātou te whawhetai I ala ua umaona e saunia mo I mātou. Mātou te ola e mātou te oti. Mātou te malolosi a ele teimi tātou te mafuta I lou malo e whawawau. Whawhetai te lele atua. I le whasino ala. Ua e saunia mo tangata e o e whatua tua I a Iesu Keriso. Ia le atua whamangalo I mātou. Whamangalo le tina nei I atu. Malanga atu ia o ia. Maona se ma leanga I le lalolangi. Malanga atu ia o ia ma whainga tāo I mātou. Aua mātou o lenga I le toto Iesu Keriso. Ina ia mangalo whaatasi mai I mātou o lau whanau. Mātou sau le folau le ala. E ui ai le so ele ele. E ui le lalata I le mātou vai. Ai ai le mātui ma le mangau. O le maa whaalave a au. E ai le li o le ala. Tau ma whaisa tani e wha ma sei au. Lo mātou wola au auna nyātua. Tau ma whaile li o le lalo langi e wha le anga mātou fuafuanga. Awa mātou te talo I lo suafa Iesu Keriso. Wha mole mole pui pui I mātou. A mātou folau se o mātou wainga ma le noo le matanga aluenga o tali mau mai whanua. Tau sia ma leo leo ina la mātou whainga malanga. Ina ia tau noo I le manuia. Wha ngā solo mātou fuafuanga e ala I sauninga o le tina nei. Ia whaia mea uma I le file mu o lau o fionga I ia te mātou. Wha mawhanawhana I le ainga loto wha vau vau. Le matanga aluenga malou noo le pe leo le mawhutanga. Ua nao lo suafa e utu ai o mātou loi mata whanonoa. Tātou maoi le nei afi pe a mātou folau atu. Ia amata ina I le manuia fuafuanga le ainga ma le matanga aluenga malonu. Ia I ufo I le manuia, fo I le viinga I ate oe. I lo suafa Keriso Iesu o mātou wole matatalo atu ai nei. Amen. Amen. Rồi cô
kanusia te au kanusia sa minga maka kaki na orang dia eu era sa mo ilama e mo fi le ba ai pa ka awala amo ye kanusia le na ngaku kaki na fa au mo sa mi se ke o sama ka ya dia memang fa ro dia mo dia ye ka wa Marof talai, te dola whapeo na whai wha umar tātou tāpua inga ma tātou upui maru se kino fo. Ia, ma wha ngā solo ia fuafuanga uma ua ia, te sau ningon tinani, ma wha roalo wha aftai.
fai sau de ko sira fu de marisi de You're my club. Vale lo ainga o mai masan ya le manoli nei na tu ya to mo te funga la au mo fa lor ya fa malulu tu tatu tapu ai au te loe le se me tala fe unga le so ngasoli ma lunga pule la ai la amata tatu tapu ai nga fa mul mul a o ta ya mo ta pena me ye le fa yel tatu tapu ai nga le nga le matango fie ma fa lo o le tapu ai nga le suafa mamalu o le atua le tama le alo ma le anganga pa ia whawheta ia lava le ali wa wana whawhonga i le leo o au tutalo o le ali o lo malosi ma lo talita o ia na whaatua tua lo loto ia te ia o na o mawai leo le whesosoani o lea e fia fia ai lo loto ma o vivi iatu ia te ia i lau pesi. Amen. Yeah.
Le nganga o ele tama. Le nganga o ele tua. O le tupu o le langi ma le lalo langi. O laua fionga o le malia ai o mātou loto. E mawhana whana ai o mātou tangata. Wa mātou wala au i le neia fiafi. I loa nganga pa ia fesoa soani mai. Ma utu ina loi mata o le whanoa noa. Ma ia e whawhia fia ina lau whanau. O na o le mafutanga ua e tatala. A mātou sauni le tāpua inga nei. A fia mai oe taitolua ina ma lau whanau. Whamangalo i mātou o lau whanau tāpuai. E ala lava ia Yesu Keriso lo mātou o li whaola. O mātou wole matatalo atu ai nei. Amen. Yesu o le suafa lea o sili asa ia. I suafa umalava. O matuapa ia. Sifulfale pese tātou te pese ai. Le atua paia, le atua mamalu, le atua mamana lava la ua fionga ua siri siri ese lava oe, i le langi ma le lalo langi. O le nga ui tuli vai uma o tupu, o li o fai pule, o atu no uma o le lalo langi, e wha manu ma vivi i la ua fionga.
Le atua o le ola ma le malosi. Na e whatupuina o mātou tangata. Na e tausi ai mātou i o mātou o langa. O oe fo'i e te toe wha mana waina ngā luenga le tangata e pei o na iai le nei e fiafi. E fiafia whai ae o mātou loto. A wā i mātou lava o tangata na e whaia matapena mō le lalolangi. Pei tai wana o laua fianga foi. E te avesea le mana vaola, e te avesea le mala malama i le tangata. Ina ua e fina ngalo e a ami le ola. Ma vatu le ola i a te oe. A e tui na ifo. Le tino le tangata i le ele a ua e toi fo i lava le tino i le FF. Ma toi iai le neia fiafi le atua, sea fiafi sa tupo ina. Se aso sa filita nganga e a inga. E a mata i tapua inga, mas toe sa uninga. Ma tou te tau ma vai ai le tina i a tupu. Au le nganga whawhetai tele le atua. E uina mātou wa aia ia wanga mai le langi. E uina mātou mōli mawina le susu o le ala. Pei tai e te whaia mea le leima mea sili mō lau whanau. E uia sa taimi mātou te tau mā vai ai. Ma lau au ona nei. Ai fia lava o mātou tangata le atua. Awa e leo se aso na whafua veta. E leo se aso na whate ia ai le tangata. O le aso ua lewa na mātou tā pena. Ao i mātou fui ola mātou te moe miti. Po a whea le taimi o a whea le aso. E te whina ngalo ai e wha manawa mātou whi au le neila lo langa. Le ala leo le nganga o le loto fia ma le loto whawheta ia e ila ua fionga. Awa umona e tā pena ina masau nia le aso mo le tina. Le aso e wha maa vai ai ma le whanau. E wha maa vai ai ma le ainga o le mtanga luenga ma le nu. Vi ia o ele atua. Awa o aso e le iloa e pongi sa ai le tangata. Au nao lau a fionga e te mala malama i mea uma. E iai le nei a fiafi. Wa mātou lu fale i lau malu tāpuai. Sei o mātou sula lau alofa na e alofa mai ai le mātou mafutanga. Sei o mātou avatu le vi inga i lau a fionga. A wā oena e tapa sa ina la mātou whainga malanga. Sei o mātou momoli le whaafetai ma le whaamalo i a te oe. A wā oena e whaia mea sili mo lau au auna. Ai maise i mātou o ola e whaau au le ola. Mole nei lalolanga. Vi ia o ele atua. Whaafetai tele. Le tele o lona au ngā. Le tele o aso le soifua o lau au auna. Sa au auna ai. Le whanau o le ainga. Le matanga luenga ma le nu. Sa ia whaia ngā luenga le lei. Sa ia tau tua. Malo mātou tali tonunga. O e lava e te tali ma wha manuia ia i mātou ma mātou ngā luenga. Ua e tō manu i le tina. Pei o la le apostolo Paulo o lo mātou wati o lo mātou manuia lea. Ua e wha manuia i le tina ma le ainga. Ua o e lava. O e lava o le pule whai tōtasi. O le maa e tongi whātou. O le tau e velo i le mani noa. E le aise e tūma te te. Ua o wha manuianga e tō mo a inga o nuu ma le kalesia. Lea ua e wha manuia ai i le tina nei. Ia whawhitai mo le whanau. Ua e a ami le tina. E soli muli a ao le whanau i ngā luenga le lei. Whawhitai mo le ainga. Le ala leo le malanga mai. O au auna. O tama, o tina, o whanau. O e no nofo i nā tunu. O e no nofo i sala whai. Leo a tau pate mai.
Se o mātou whātasia watu le whawhetaitele ia te oe. Ina ua mātou iai toe aso le tina nei. Manuia le nu nei, manuia le mtanga luenga. Ia fo i le vi inga i laua fionga. E le atoa se au na ngā tupu le atua. Au au whaiwai o le tangata e laki. Wha mole wha mangalo le tina. A o mātou tau whetuli le ola nei. A whai wale au sana tau langa e watu i a te oe. A whai wale tau sana tau tua i a te oe. A whenua lo fina ngalo wha mangalo le tina. A lo fangia fo i le whanau. O ani se. O ani le atoa le whatinonga. O le au nanga i le tina. Ia wha mangalo. A whai wale atoa fo i se au nanga le mtanga luenga ma le nu nei le matou mafutanga ma le tina. Wha mole le atua. Ia malanga atu ia tupu mo matou whale tonu. A ua matou o lenga i le toto i Yesu Kerisa. E ui mangalo ai matou o tangata ngasala i a te oe. A lofangia le tapua inga i le neia fiafi. Ni vale alofa o le whanau ma le ainga. E tau maa vai ai le tina. A o matou iai ona toi aso i lunga o le neifo ngā ele. O ai nisi o le whanau o le malanga mai. Ona o nisi o tuangia mga luenga o vava mamao no fuanga. Ia o atu eile mawhana o loa nganga. Anga le lei whanau. O anga luenga le lei na whaia le tina wha mole. Ia muli tai ai lato. A lofangia. Taulanga soifua le ainga. O e o taape masala lau iso se tafa o le lalolangi. O moli maulo fina ngalo. Ia utu le mawhana. Ia na nea o lato whaiva ina wa e whamanuia ia i lato. Whamanuia i le nu nei. Mai se le mtanga luenga. Mātou wala au le atua. Malanga atu tupu ina waia ami. Ai mātou whaia ni mea siri na ia tuu mai ia i mātou. Mātou te ngalu lue ai le neila lo langi. O le mātou tataro lea. Whātasi ma tataro lilo i o mātou loto. E ala atu ia Yesu Keriso. Lo mātou wali whaola. Lo mātou tamai o le langi. Ia pa ia lo suafu. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi. E foi mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e tau le aso. Ngalo i a te mātou i a mātou o msara. E ioi mātou foi o na mātou whama ngalo i nātu. E wanga le anga mai a te mātou. Au a foi e te taitaina i mātou le whao soso. Ai e la vea i mātou mai ne lea. Au ai o le mālo ma le mana. A toa ma le vi inga e whao waurau. Amen. O le whaitauina o whionga pa ia le atua. Tus whaitau mo le nea fiafi. O maile tusi al whenga inga fau. Tusi la apostolo Paulo ia e Peru. E Peru na mtau puiva. Au te whaitauina le whai upu e sfuru maltasi. Ngata mai le foi upu e sfuru ma le lima. Whafonga ia o te whaitauina le tātou matau. O a whionga pa ia ro tātou atua. A o ke riso ua maliu mai. O le osi taulanga sili i mea le lei ua ulia. Ua ui ane i le fale whatafa i e sili o na le lei ma o na ato atoa. E le whai e lima. O lona winga e le whaia whale lalo langi nei. O na uru whaatasi lava lea o ia i tutonu o le mea pa ia. E le male toto o oti matamai povu. A o lona lava toto. O na maua le tongi o la whaava vau mo i tātou.
Awa fai o le toto povi poa ma oti ma le lefu o le povi fafine tano. Wa sau atu ai ie ua leanga. E whapa iei na ai e. E whapa iei na ai. E o i le whavavau. E le sili e o na whama maina o tau loto fua te ifo ai ngā luenga e oti ai. I le toto ke riso. O le na watua o ia. E ia i le nganga whavavau e whaima tau langa. E le po nā i le atua. Ina i o tau au na i le atua soifua. A le mea foi lea o lo whai ai o ia ma pulu vanga o le whianga inga fōu. O na olona maliu fo i e tongi o la ai anga sala na whaia. A o mua i whianga inga. Ia maua ai e i la tau. Ua wala awina o le tofi whavavau na fola ina. Ta lava i le nganga o le atua e wha malama ma wha manino. Winga lo loto na fionga pa ia e peo na uwhaitau ina. Tātou whalongolongo iai. A vea iale nei awa noa. O te whawhiloa i atuai le nei tāpua inga mamana. Mai se le pa ia o le ainga. Ainga o tupu. Ainga o tamali. Ainga ngafa tau le atua. Alo mawhanau. Wa tātou whailoa i fia i le nea fia. E ui ina ua tātou whailoa i. Ono le wala au le atua i atupu. Pei tai o tātou o whanau le atua ua umona o auina. I leo toi whaia ne yaso maso whanoa noa. A ua whai maso fia o le tangata tari tonu ia Yesu Keriso. Pa whailoa i atua i lau fionga tau i lili. Lau fionga le matua. Pa ia wale a fio ta paum sa moe leoi. A fio le matua i a tau i lili. Ala taita mai ngoa. Fa pea le ala taua. Ma tau te ioe matari tonu e malai tau ave whare moa. Ma lole on sa. Ma lole tali alalo o le wala aua le atua i le tina. Ma lole tali file mu. Ina ua ami e le atua le soifua o le sa fai masili anga o le ai. Pa whilo i atfo i se mātou mtanga luenga. Le nunei. Wa le fia o mātua malolo manu malo. O ia inga matapau. Fa leo polu. Le uso whea fani o i whanau. Pa whilo i atu. Le foia mau le vai o tātou whātasia ni nea whiawhi ma le sunga le tausi mtanga luenga mai Amerika Samoa. Sunga ia lia ina moti. O whanau o le mtanga, whanau o le ainga. Whawhiloa i atu. Lau sunga i le tausi mtanga luenga. Mi ia le atua. Whawhetai tele i le atua. Tasi fo i lea whi au o le wala au o le atua. Whailoa i ai ainga. Whisanga i ai ainga. Lululi mai ainga wai sea whailoa. Wau mau nisi atunu mamau. Peitai ale se noa ma mea nei o whalawelame. Le whailoa i fia ainga. Tātou whailoa i se ke mawhong nei. Ia wale amatanga o toe sauninga. Tātou te tau maa vai ma whātua whātua i le tina i antu. Mā lo malanga manuia, mā lo soifua manuia. Mā lo ono sa i whi au mga luenga o au mauai so se tafa o le nei lalo langi ma Samoa nei. O te tali tonu o le teimi nei o tātou tāpua inga, ia o le a tu atu ai le whanau, tu lau, o tau pa ia mo tau mamadu. O i lava i fia mōli mau le nea fiafi.
o le avanoa lenei e tuuina atu i lauafioga tauilini talaiga iā moti ma le paia o lotou aiga ia ua limō limau faaleo ai le mafana o le mafutaga faatasi ma le tinā nei le avanoa lenei ma loo faaloalo le foi o fortia ia siliana pe o le kala ile le ao con mai pe ai elo ma ko kali ko mai pe ka o le foi o ka ko ui le ko o ka ko le ui fuolo ngangi mau pe pa kai la suma kai kai sa ila la fo se aba mo ya awase mo ni mau fa na wo tina ya mai se fo yo mato wai wo mo na fa mato tala mau mato uso to hanen to fa fini fo a fa ye sa wo ni mau awone umin mo mau ya ai ole at tala mo ni mau le fa na ya ile ulu matua se ia pa ia le video fana ya ma wale o sia ma o wanta to wa ko to mala na fa lo alo e va le ko ta to ko plan ni ko Talofa o lo tina o le ulu matua o le whananga o au o le ulu matua o le grandchildren o lo ingoa wharosa o tana whainei afu proud to be e kelele le moli maui si o tina e le mama futa mai alright righty o la tula e fafo ma o sawe si aki mai ona lo las ma fukanga i lo tina i ase te ma o ki tupa ona nasi ma ai fo i ai mama ta tala noa mama si ma ai ki ngalo fatu wai alu o le number 1 pelele nena. Sorry guys. O number 1. Ele number 1 o to in no foi nei. And number 1 not from Ascaria. Thank you. Fatai mo la mo avanoa mo na o fatalo fatu ile susuma de le taʻitaʻi o le familia faapea le paia o le ekalesia ua mai masani ai mai se o matou āʻiga o loo auai nei o aʻu o loo igoa o asenati iosefa e lē tele se ma se molimao ma le e uiga i le lo matua o le lo matua lea e pele i lo loto e maha loto ai mai se a'u o whalosa ma si pei o mātoto o tupu ia na tausi e le lo matua i lo ola tupu ai whapea uia o wa'u o le pepe lo matua ai uma i whulea ai e le wa'u se pepe lo matua o sasa whaamalosi pea e ui lava o alu le matutina e le ai ma se tala no mai mai e la mona pea le mapana pana ono le pae mai le a ao le ali ne matau lana pana
E tele mea ua whai lo matua moi mātua, ne matua wola tupu wae, I sa wai, e nei afu, whaapea, I tau fusi, mai se wai wasi uta, ina ua whai mai nei papauta, ma o mananga I wai, I o mātua, o lo awai mai I atu mau, e pei o le ala le o le mala ma le tina, ne. E mamoli atu lo whapetai e te oi tina, o no lo tau singa i te a, mai lo na I titi, se I o lawe no, o anu e se atu mau lima. Ina se punu o tau sanga. Ia, wala I le mole mau on fai mai ako e umirono ma whaasala oi. O lea la saula o tamala I titi lea. Se iutu asule si mato pese e wha umo ele mato muli mau e lea ia. Nana manuia la malanga I langi alofa tuia grandpa. Masalo te leto e umai neza mo. O nana e as e kalaula. Anyways. Sina. Want to say something? Yeah, se iutu asule mato pese. Sina, do you remember?
ua o tau whaalongolongo I moli mahu wali whanau. Whaafitai lava. Ia, mo moli le anga whaftai te lau sunga tai o sauninga. Moli fai le anga whaftai te lau sunga Kristene au. Ila o huanga le anga whitama whangita sa whianga iai. Le teimi unga maso unga wa enga mato tina. Aisa I pa mua mua atu le moni maua I tamatai le. Mo le fatara fatu ele susunga fafia maina ai mai sele mamaro pa ia le si mori mau dai titi amo tina ia fafitai lava tina mo mea uma leina e whaia mo au fafitai mo manuia na Ngai fua I mai. Totai mo upuna e whamalosi mai te au ilo o langa. Para simon malu o tamo whai lei awa uli whaftai. Ia ola mun ma. Mon mo watu le ngal lima le ro fosio tina ia te matou. Malama. Ele whakitua se alofa lo matua ia te matou. Tusa o mana na ai matou. Ia whai mai. E mawhana whana le alofa lo matua. E mawhana whana le alofa lo matua. Sa o lei. Le mawhana whana ia matou mawhitanga masio matou tina. Mangona la le fia whai alo. Ina ua tātou mafuta ele ne yasu. Whaftai ni tanga renga ro o tolo. Whautu ai noi mātou whānau o watau sia I tina ne. Whaftai fwoi. Whainau tusia le auso. Malona ali I masiana whānau. A watau sina o mātou tina. Yasu sa o mātou sa o. Whaftai whare tua matausi. Ila o tau upu. Le lei satu ina mai a te imatou o wale wa aingo tina nei. O moli le anga whaftai tele a iusa matua ngami sa whaimalanga mai atu nu mamau. Whaftai la o tau savalinga. Whaftai la o tau la. Sa tau la mai ai. Sa o tau tamu mo e fo e tau singo si o tau tina. Ia mo moli fo le anga whaftai tele ya tia ya neta aso. Ina tau no fo e mara tau savalinga sa whai nei. A wasi o tau tina. Ia, mo moli fo la mātou whaftai tele mātou whanau sa tau whitulu. Tamiti uma mai Australia I usira Samoa nei whaftai la o tau whitulinga sa whai nei. Te karitonu la wa alu asi o tātou tina malie atu o tualu na lotu. Ia te tātou malama ai whamuli moli. Ole toi taimi ole toi aso tala noa mai eile tina ia tua ole aso wharai lea. Ole ana toi ikuna ngau mai ai. Mo moli ona alo whaanga I siana whanau I New Zealand, Australia, Samoa nei. Ina ave lole o iele whanu mai aso sa umaru na ora.
ia te tai tonu la lo o ia ia te o ma fana male lo fa le tu ia te tātou ai o te wala au ina lava whanau uman tina i Samoa nei Australia ma Samoa na toi au ngami mai lava i tina whamuni mo e toi usua ne ala na pesele na usulo na as whanau ai ia tūtula i uma o tō whamuni mo ia maua uma foi la u mon mau seo tina o te mon mau atu seo tina ma ia o le alofa ia i so se tangata e tāsilo tato wala whamumole a whanau umano matua sei tutula ian e tāsilo tato wala ole ala i le langi e tāsilo tato wala o Yesu e tō atasi Malum malfa iyo tato to nei yes yo awi to mon mawa we ya cha maltina i tele se mon mau ai matala mon mau in malanga lo matua i Australia neswo te ya la fiaf i de vili mer tangata yamatalia lo matua Papenele tala lo tu soli. La le me wo e tuli e le fafine. O fa ya tu lo tu o le fafine. Ma ya no fa mai va ma le wo e tuli palan. Fa ya tu le ai. Le palan ni le yo o tafa. Te ia le ile toe ma tu lo i mata wa sa tangi mai atia. Fatnai o fit para ngale o tafa la o ina ta o tu ya o ina ta la sise o mai le se sin ta o mai ta na o fa lo wa we le a tele lo po ta o mai ka tu ya le la tu le fine fa se lo ta la o ta lo tu le fine se lo tu mai ma ya se lo le fine ata le lo tu mai I know your husband is right. Aku fakir ya, bukan lepas ayah ngang masuk tinggal, dia mak lama-lama. Iyo, ya, Mom, Nora and Joshua and your great-grandkids, Alaya, they are watching you now. Over here. They are watching you now over here. Ya, male moni mau li taimi o la titi, li taimi le na mam. Ese masuk tina ma to te no foi letali a to vola tai ai e tu sai te go se fu mai le mamau sau mai letali e ami tai ai o weekend umala ma to te oi ma to te asusa
i mātua so mātua tamā. Mā na uso mō na tuangani, e se ainga mātua mā whanawhana le mawhitanga. I nā whai vai tei, o le amiora so tina, e whawhata ita, ia male, mole o lava fo, ia no noa le ia na tūle ris, ia e whawha male, ia e whawha mai lava i lunga le tali e tau le mea mātua, a le o ngātu tonu, o nei aftai, e malama mai tangata nei afu pe awhagi. Ia o tengi nā, o le tasi o lo tausanga, 2 tolu wha, 5 lo tausanga. Ai mā ese lo masau tina ua ese mea o wa aweta i taf, whaano fwoi mātua sua tatama. O le winga lala whamtala, o le ale mamao, mai le talia i taile ai, e amo lava o iso tina, ai savani vali aso tamaina te le whai ese mea te. O le ese le alofa nelo matua, a wā leo tala noa i a au ia malo tina, e ese le alofa. Ese le alofa i lo matua. Ia, whaadia lo alofa i lo matua. Talo whai. Ia, mā, whaftai tele mo me uma, whaftai mai lo lai titi le limo tau sanga na ta ese e o mai tenne o ma fana le ta mafutanga ia le tua whaftai tele lau sunga pa whengaia ia mai se le o to nei a fiaf ia manuia tatou paso tai to lewa na e manule fa sole ale inga me fa teken sa nota ma fa fa mo le no sa mo na tu ale se mo ma pita ya mo na fo le to tau no fa sinu pu o mauli soi fortina kila ngona e fai meri seri di malota usanga o lona matua ya bis e pe ya fo yo le limole ta usanga fato au mafuta le tinali ya lo no vingo au dena te fatu muore no ya nel tenni moli le nganga whaftai le tua o nala na whaasoi to mai ma ngā waa o tina sa whaasoi on ta maa inga e ala iso se whaiva tiuta mai se le tau singa o whanau le pe to sila mai mo nei la fief foi bi nga le tua na nga le te le ola mo le malos sa foi limol tinane ye le tu perenvi sa man naturel sa mo le fief ni peita nei ele fiafi fatua fa foi o fatua tu puxa la mon mai mo mau ina o turta vale se tu lo vale mo mau fio fatali ni si mai ya ngai me tu fa pede ai nei tu pu da mata fia se furu le fa na tu ai tau sa ili se isi mo moli mo ye tu tono lo to sa mi ngon la mo mo le to tina ta ro fa
O lona toi lotu lea. Whawhitai le sunga whawhenga inga. Iei. Ai se foi le uso sa salopole aveta vane lea. Sa fiso soani le. Momoli mbangol. Tino tinane. Ya. Uia ono lea. Panak. Ele onde o taia. Tau fio toroto se fe au taua sa ta pena ele tua moro toa. Wa sa sai linga o tomaia. Ya paule. A se tua se foi mole le nganga fa tai lo sunga tua fe au na fe tua. So se teni longo ia urus lo sunga le ma fe au se mana ongo tina sua kuraba fa tonu as fa tai le pa ia mtanga le tupu mai da sauto vai asu wa inu malie ngatu tina anga le leile tua ia family le nganga fa taile te mai ya do lua ma ete le ele ngal fa taile fa te ulang taile natu yalo mo fana e foi no fai te ulang e ala le tau singa se mātou tina aso sao ia kaua lea ia whamungira ngā le tuai lau tau rama tausi as whawhitai ainga na lua ngā te ainga se mātou tama es hoi ainga tina whawhitai mō mele le uma sa tu whai fai foi le aseanga a se a mio sa le tusa mautou sila e ala le tina e malua me fale to finangalo le muliai le sfafitai uso mo tua fafine mai sene eu tu ai e ala la lato fautua a le malosi e ala ngalo whanau mo whanau whaafitai o tini lau tau singa i tātu tina. Mea uma sa au tau tāpena, au wāle so i kua manuia. Ia mese o so se mea e wala aua pia te o tau whafo, e le mawhai au o tau ua e tali rama, ona manao. E an whapupu lea whafo, se mo i mau lea fia, anga lea tua i te sau dinga me fiaf ni tele lau singa tuma fiau ma faltua lia mtanga le raftai ia whakataitele lau sunga whakamai mo le avanoa ia lea sa mo mau ia e na sa whalongononga atu foi iusto matua ngane o mawai atu ia o le ala ko le tla ai o te pamalia te matua ainga te mai le pesa lea o
se nā. E aolo whātua e si a whanua. Wale, o mai, nei. Yes, ai, whaftai mo lea noa. Como more e whasa moa I'll try my best. I think this is the first time I can stand in front of so many people, and Billy knows that I always cry first before I bring my words out. I'm a Tongan, and I am Areki Sio. And I was sitting there and listening to all the words. In us in Tongan we have this and we call it Manatu Meri, or sweet memories. The first time I met Tupu, which was in New Zealand, she came there with her husband, Sami. And I was a bit scared when I saw them, and because I don't know what's their reaction when they saw me, see me with Pine. All of a sudden, Tupu ran up to me, jumped, and hugged me. And I turned around and said, "Hey, I don't have a flower with me." But at the same time, I look back at Sami, and Sami just, After 50 years, we've been together and you never run to me like that. And this man, this is the first time you meet him and you run and do that. I heard Losa at first that she said she was the oldest in the grandkids and great-grandkids and great-great-great-grandkids. And she was the Koipere of Tupu. And from there, and I'm letting you now know that I am the oldest of the in-laws, and I am the forebearers of all the in-laws, even the sons. So, and they all know when I go to Mom's just let me do anything I want to do, and it's really hit me all the time that I go and see here, and for seeing her leaving us now, and it's so heartbroken for me. It's been again by herself without anyone else in our family. I just couldn't sit still at home and go to work, went back home, couldn't really eat. I go straight to bed and I couldn't sleep. And on Monday I went to work,
I just couldn't help it, and I had to ring my daughters to beg them to pay for my flight. I just want to be here with Mom. I didn't want to leave it to go like this without me. So, Mom, I'm here now. You're always in our hearts. Then we'll take you along with us in our journey. We love you, Mom. Hopefully. Ora tu le whaftai tere le sunga mo rewa noa. Iau te do o le numero fitu le ewo sa wai mui nei. Me pe ta ia. Iau whai langi le tui ngasi are lona fitu. Ko le whanau lona tua. Whai la ma ia masuia seu tina. Le whaleo whai se mo mau ni vai ngare fiafi. Ia la ko le mawtanga ma tina. Iau a whewha pene. Ni loa no mo tangata te le fatu tua. Te le lotu. O fiafi voi nei meu mulma. E sau le fa me o ier pil. O ier pil. Sau le tala le sua ia tu plan. Au fe e pe de ia u. Ya. De umi smut mag nene umi nawa. Ya, tupu. Ya. Amuia o iwa, pailangi lau folau, ya ato nuru mo mafuta inu siu tina. Ya, alu faanga muripo me siu tama alu tui maranga sabau. Ya mau nei, marito lua marifanau, mulito matolu faanga, ya manu tele lau fenga mlanga, ono Yesu. Amen. Ya, tala falava ina paia man mamalo e lea fiaf. Te loa o tau lau sia fia o molo tangata. Pāwhau se tangata e wawa ngata tele le lom tualea. A hoi ni taime fue e olo tina le tura ia tu lumane. Pāua le olo sutfanga. A le sulu lom tualea. O te le ola. A toi tere tina. Ia mo tolu sfun mai tolu tau sanga. Tau mau ke alo fai ia te hau ni ro tam lau tama e te wha pele ia. Mai o tō whawhine ma tua lai tō mai o. O a ua tati a tina lea. Nanga whai mai a ia. O ia sa e monga mo a. Ne ana wo tula ia tu lea sone. Ta watu ia te o tō. O re numa tati lea. Mama. Amu ia ua whatasi atu ia pā. Kacani mai, se yaru tina si ala fana, e tau no leo e aru ia. E manu e tele ori tina, se fua mea manuela fiaf. Ya, whaftai lava mule manoa, o te iloa, nā le pau lava leo le tamai te te whai, e mi whai na mori mau o tui mai ni. Nā le whanau nei, e le to vai vai. Ya ai. O ne tina, o se tina, e se le alofa.
le whakapito se e whakatina. E te tusa o ma mātou e te. O se te nana foi e se le rima fua. O mātou nei sāma. Ai ele me mana o tangata. E pe tolo tolo foi le tina ya one I loa le sile mea li mana o ai. Ya, ona tango le tina pena na foi le avilea a. Ele tai whaapito a lati foi le e whapena fo. E tama whaila vai ia tofu atanga tali anu atu mana mea tu le lima. Ele tai whaapito lo na alofa. O se tangata e se le o tomaka. O le aso to'ona I le ana ave ai o le whalamai e aso sāra. Sāra ili mai lana tāna na o au lava nei loa e malanga mai lana whanau e whai aso mariu mai a te ia tau sanga nei. Ta mai tai lea e whare lua. O te le ta ua iai le o ma, ia pe ta. O le aso to'ona ia lea na ili mai loa lana tama lea o tanga lotu I le telefoni. Sabe se ele mai ele tem pe esse me mana o essa ma o mai a fe me tsala lo matua e mana o sana tava sa o fa yiti ya awa e ya ta vale te fe lo ya e lo ta vale en au mai la fa na te fe a te se ele me tem a fe mai e mana o sana lo ya me ti e ai o le asusa ya pe yo o mala kare tina ele au mai le loli le sa na o au ese el mali o inga lo matu ia mato ia maftanga ine e fia ai te mi matate lo twai me ia ai mo mori mai ana ra fa amisia na fa na lo ala no foi fafo ia ai fa mo foi ia na kalesia marana fai fi ai marana tsanga ben itsara no mai la fa o yo lana tsanga ben ia fa tsa ani fo nei ia lo matu o le tsa au mai al falsa ona wa lo fa foi ia fa fi ai ma fa tsa ile tsa au mai fa na tsa au mai ia ai pe si le tsa mai o fa le lo ko mena na fa mantuna io le tule na wala na afia ia sa e pese le lo tsumo ya mama manu ya tele la malama macho tele lo sa tele po fa fitai la mama mia fo fi faftai fo mo le sona sa ia o ina tso fa na ya ai sei fa ya tele mo le mau le tsama itsa nei yo awele sao ni so mo lima no te tua slo no ali ngale tsani ne mo fa ya se mon ma popo se tina mo tu foi le fasamo le foi para ai no lo se foi o se fulo tau sa vai foi a escada sus ma un rele
no villa tu lo samo. Mai wa lima na no. Bakatina. Jadi apa? Fies aku tu fies. Facilidade. Eu também pensei. Fies a Maria Martina fez com ele. Aí eu é com ele, se culpa tanto, aí eu é com. É ama. Não é mal a ver não. Tudo facilidade com ele. Papai não. Era fácil assim não mamãe. Se pensei também não. Sei lá de tiro vai. Sile loto. My famole sile fatu. Ya, oleh numero balon nih, yang olong macua. Ya, ya sto acel na walan fanal. Ya, icalane numero vat. Ya, sio lua malang mai, ona yai mana on mai chino, ele mo fai ona fio mai yang fanal. Ya, olo yai ma ni sol pa na wo cho mo le fai na o mai ya no fo vai le tina ya ole au ma chole ya ol mai chai le chos ya o sion tina le na ma nei ya ma le ri le wa program ya o sion tina wo malang o sila fia ya se chain fo ya ma to lua le ya o sia o fa na fo ile ya tu fatasin ma tu fanau ia wa to valu sia ma fanau ya ole biinga na ole tua no le anga le ya tinana tausia ia mana tulia ya tina male macama salusa wa sa tausia sa wa ya fatasin ni so to fa fin no sa no tiali New Zealand sa tubia o mato no gombe sa lo hi se fia
Yang fai o fa nau. Sa o tem fai o te lo fai fa nau to fa fin. Ya panga. Wa na o to ruan fai la. O na wa. Ma i se o to. Ya uile. O vi ngano le tu. Taluan ma i se o to. Tau fa vai le kalesia metis. Ai o te tam fai ai tu lin man. Lau ta lai lo to. A ta fe o tia ni ma yo ai yo ma to. O le ai na mo ta. Le ngai le o te se tupe. Ile ma lo le tupe tanga ta ma lo le e ma lo so fo Yesu. A fa te fa mo tupe. E fa no e umo. E le a mati. Ai fa mo e so fo le tuo. E tupu la fa lau e alofa ya te o. E alofa fo ile tua, e alofa le kalisi. Ya. O le la o mai chau fa lau pe ina chau po fa. Ya. O mona kalau faz so de just tan fa de pa yo tan yo fa de ya macam ina ba nai wo Miriama Sami ya lo jangan ni lo mo Miriama Sami ya wa de dewa kau bahaya kuni fa pengevo mo foi Oscar que ele fiesta da power de kau de so fa sa mo ada kami lenga dia sesama nenga sau afo ale nenga sau de askonga wala mai de kaya de asasa fa bairo kama ya so able mo foi no ko e fa bambia ai wa anga vero vai ya de kanya ko alinga ngar pawalo me de fayo de fale ngar de mo ala fayo me amuma tuma josi fe ya ngau ya e fa mo ale ne ni chang chang ngo o fia fai foi o fia ya afo ole lo se mutanga ma tato china ya afo kau le mangko ya nangau fai singa le vale ko mafu kali lo nana ai o ke mangko ale me muli ninga fai mai nana ya fai mai e fama wia lava lo kaling sam ya nana lo o tua tu nei o de o man wia lava lo tanen pafta me o ya ya oh mo te fatala fatu tai me aso me aso fatala fatu foi ba ia mo tana venga fa pe o mai ngolo asia si mai me aso se aso mo tanga firma tatu tina ya te manat ele sa minha só Miriama ai o foi o loinga o Tupu
Miriama Sami, te ngoi no matua, te lofoi o te winga ume no matua, o winga fia, whapere fia rino miti e siwa, o aore ngā, te manatu fo i ma maftanga masitina, si ma maftanga mawhana whananapa. Se o muri o atu i se nena tupu le mawhatanga i Australia ia te manatu se teimi ngā malanga mai ia lo miti ato ai i Brisbane. Ngā whai ale ma plan ma lo ko mangi a amu e whisiri lo kamale o marupe ki mga o kilo mau. Ia, a ki kilo ia maru. O le fia ai no lau. O kamule whai ai ia maru. O au le numina kasi i oki ngā au. Ai le rolo tamu kua o le lo asene. O lo le asonga. Ma o ave maru e kua le whai. Ma kamu lo se le po le upu. Tulo, le pa ele. Ma o ta Sa lolo kamu le maru lumo. Kua kani au o le whiwhi le o tingo longo. Ala e sa whai le matu lumo. Titi lolo miti le o tingo le upu lo ka whai mai. O wai e ma o tia whapele o maru. O whai atu lo la i o wa. Uma lo ni. Whiwhi mai lumo tu o te nia ma o ma. O kamu lo vili lo ki ngā, ia lo ki ngā. A tau sili lo tina o se tangata sa wala. O vili lo tina whai e. Ia male atu mamu o pole uro aru. Ia kere lopo kere mea o ai o matu, sa lo o matu. Sa tā vale lai o huma o ma aru o po o mele uro. Ki kere lo matu o makawale. Palo mele ako lo kina. Ia o se tananga pupu o se mama tama. Do ai mama tatu tina ia mama ma vele lalo malama ia ma vele foi tatu uma ono o Yesu amen. Dia mo whakalo whaku le sunga kai le neias whapele pai man malo le kāru na le second folk. Ia o ke sawe pai lo ngā leo mai mon vai ngā le kau whao la ko le pele mua le lo makua. Ia le lau sawe a pele lo ngā lua. Ia o lea. Ia o ngui alo malanga mama. A se mwhao makua muli mau le si. Muli mau la sa. Mau sof kai. Ia. O mon mau nā le. A nei ai ngai nei a fia. Ia whaamaru uhu. Ia kau tō ai mai o lo. Sawa ma mai la whanau le. Ia e whapena whaingon mea, e le nā ti a o whanau whana, a rua manuia, pe te rumana e tausi rua mātua, tausi. A rua whiana mai ko i whsoaswani a tia whsoaswani, a ia rua manatua, rua mātua, na rua whana rua. E me o langa nei, ia, so fua mai a manuia, labi mama, simen dea. Mono fataro fatu le tai saminga sono di tama faina na fatua talo fatu foi de paia la sila santana luinga mi se po ia o men masa ya matole ana mai vale lo matu wa failangi fola martina ya l'Italie ya o
lana whana o to ava to titi lava au sia so i wale ya o le lona lua le whananga e lo awai mai leo matua o Rudy ya Saroa ya o Api ya e lo awai mai fo i le si foi mato so Matthew ya so ele ma Tino ma per amo ya ma le wi le fa ya fa ta sei foi le ma le so mato so le tiki na ma le lua fa spuvat ma sa lo si la fie tanga wena ya ai si fai o te o muri mau nei fana ai se amata tu pe na yo uso mo to fa fine ya e mo wala ona fatala fatisio ai na pe o San Martino anche Stemi mua foi lea o tula ia tua awa sale mo fai na o moni mau sio sina Masita sebu tuana. Ai Paula vale leo utula Faisin sama imon mapupu. Ire Ya wale favor lo matua fato chili chalk. Lollipop ya so misi la chili chocolate setas wata le tara no menu matsu ya nana wale fata foi esse chili chocolate mas c'est lollipop ya la mo tu peux fata chili chocolate so le titi Manuela Malanga ala fatu tina sio ngane mesi si ya papa ma si anti ya pai faftai ya faftai la mo no ya ole dona todo fananga tali ya lo mo o api talolo hanki ya o iri mafafau ina faya semon mau tina ya o mai lavar fasolo ngai si tina ya lewo tula ya toi no nei ya sema tola maftanga male mo tual fenga ta telefon matou whaarong tata lawa yaso. Nā le misi a le polo matua mo tino au tango popu, tango ma, tonu. Ia no temine ua le toi roa se maa ila le temine. Ia le matu maftanga ma lo matua e wheng tāte. O lo matua fo e sa ua. Mono na ia la palanga mau. Ya ngā lava le tā le tua le wala. Lo mutua lo matua sa ua lo mutua. Ia lo matua fo. E ironga ta alonga e fia i lava. O ta alonga le fai le pele. E tau e lami yafi. E lami e taunga o le lami e fai i tupena e tau afe. O lo matua pele le anga la. E fai rose pele e mautinoa lava e nana e lo matua ia le fitu taimani, 5 taimani. O tupena e tau 5 afe
fituafe ina na la mutua le e fai lang ta alu le anga le mato ia ele fai ta matua e fai la ya mato ia se mo mapu na le lava to tai ia tina man ia tele lava lang malang o fa anga mai se mato tuma masih mato so matua ya mama tayo lo fatel mai mo oi mo yetere lo mala fatai ya masalo lava ya mo mawe mato mo oi ya Paula vale ya awe le se mo mag na le alo faanga se o matou so matua ya lo mau me New Zealand ya pa pe foi mali so ya mata ya matoi de se leu mama lo alo fatele mai la vala fa na ifa ya fata se matama ni ai no le fai fata si mai ya al mali la mala man viera fa mala partai Ya, o te langona, wa vena fala. Ya. Ya, whaftai amri amanoa. Se tu atu mo alfele amanoa whana pe. Fia whaisi tala ale ai ia. An whawa watu lea. Ya, o te masalo. Le fa tala fa se fuwa le singa tata ya o le fontono le fe maina le mafu amo tula ya tu ai no ni yo wa e matua ila vai le ana asu yo wa tele ala yo le ai no matu sama ye sia sia la o tele mai ni ai o fa amo si o uso ile o awai mai ono lo ngase se matu tama sava ai lo mol mai na fa ana mo o ni tina ya abia ya ma tuangane ma le uso ne e fa mo matu sui i o tu sanginga ai o sina tala pu e vinga i tatu maftan ia o le te va mo tala e te le lava mo ni mawi i le maftana maritina e ma fana la hala tu maftana ma fana wo uso na tuangane a poisi fo i o mato fana ya ai pe te vai at e le te vai na ma e ngale le ma futa maritina e so ai le te le mato le o mai mama sa va ya mama ni e te le la mala ai ni se fana waso e te o ia mangala mato ia e wha amatu tina kona mau nei whana partai. Ia, partai na wanoa. O le anau whana mato ta lori. O longa winga. I to a tere whana o lo mato tere lan lori le a veri whana o lo matua. Ia, o mawhtanga matina. Na mafuta mai sawa ine ya futa rie mai la mai le pepe mea se ia o ile luas futa se ta sanga mafuta mafuta matina alwai ia o ngofa o mai le siture o motu alwai mawai le failonga o tike male FAUP failonga ia ole tau koko male fafanga pua ia so uma
o maloa maua tikeri te fo mai lua festival te fatasi martina e o mai la tsene ya mama o ani mato se ya ti oi ya e lo fa ma ngalo mai mato ai ele pesela nga sai fia ai la patina e usu e fia nga ye usu ai pesela nga sai ya so uma ai pe al pesela le fia i tele tsna le alo fa o la tua pe o seli o tele esa Ya, tele lo sungole. Fafianga mo le vano le netura na fiaf. Ai o sasa pa o sisi sami. O longo wing. Yenga o wa e se fa i longo wing o wala bel. O to dua ma sia ma fa na wi to. Ya. Se tam faisin tala e Kamtala na fo ile maftanga martina Langunan le bye-bye ona ila ufa long moli ma uma uso matu fafi e tu sa pa uma tu sa le malava ma tu ile aso Sofi a ole I tu ua so mato tinale la na ngei ono le mala pa ia le tu sama wai se tala malitina ilunga wala le messenger ale Facebook ma wai sina taimi pu tala no ale tina ona pa bele na tala na ofisi ma lea se me te fia tau sami ai aole taritina no fai atu te fia tau sami I se kina o le taunga lea o le tui se I tulou I New Zealand pe mai se o tina ia o no fai atu le se o tina ia wale le e maua lolo peila so lulo le vai aso fu la fo atuloa se tu pe fa tau ai lau tui tu lo lava le man ia o le tali alo tina malo leilo o lana tali muli le au le pala au le tua kai mai si o tina
sasa a mau tupi au koe te sol o te whaatau wa ina le upu sola i le tonu o le sola mua mua e loa umalawa tamaiti a onga o le sola mai le a onga e toe foi atu o na maua leo le whaasalanga o le fue foi o le sisola o le sola mai le ngaruenga e toe foi foi le ngaruenga o le sola o wha wingaina i le tonu o le sola anga oi manuia lau sola anga ono o le bala au pa ia le tua whaftaitele mo le awanoe le sunga taitanga wena ai ua mai ala ua umarau la mo mau le matua mo le mau mau so to lua ma se ma fanau ai o te talo sanga atu i le sunga i le ka whiangainga i alia ina o le tasi po i lea o pele a sio tina su mai o wala mo mafa mo no kwa tawa fiafi na loloma tawa fiafi na sema wale aso tinane boi va fai tele la sunga te ta e o fo fa talo fa so fa man malo ta tori o so o fai va man mai o ma wai so ma to no ya wan ya fiafi mo fa moi e o folon foi fatalo foi pai fata falpua mala ai le sunga le fai lau tusi ma lo fa polungo to mali fai launga e ngata leo tinam sawam to mai tai se lama mai fanau ole sau sema se lua sa se lua sunga to malo lo man malo le kalesiam le tis o sa fitai tu ngai fe au mangalwengo wa mapuan ya waso matu fatau ba afilo ayatu swafa man malo tatu di iso e li ato ai maniti tino i pisanga wa o tulai e faisi na mori mau ona yaile tamai chaile mateno fuao male mafa na lo mato ngal gue safia taunu mai mafia malanga mai ya wale fitau taimi ya wa fole bala winna o tupu e mfai ona ufa pea o le tonga me mea e le tau sulaina a o le pa aina e le tau fa furuina o le maa e le tau la e ina a se o le tupe e le tau pau ina pai mai a whionga pa ia le atua le mia e lua lona fai upo e ono fa pea mai lona fai upo lona fai tauina e fia e a po lau malang a e te toi foi mai e a fea boa mori maul whanau i le aso le tinane fa malulu a umi wa si i foi mako tax mako feo i ai wa uma ia mori mau wali whanau mori mau uma ia sa u langona ina o mori mau mai le motele sala fai ia mori mau nei tumwa
ai sili o no tango o te le whapupuina o te whaateleina. Tō tolu alo matua o nuu nei o nei yafu o le sila fia ta titi le talia. Tasi alo matua le toe mai taimine lau alu foi lalo matua lea malo tina. O lo matua ie whaasanga mai lunga lesi a nofu atu lalo lesi. Tasi lalo matua. Awo toi mafau fau. O leo o ia ila waenga i o la waenga i no futane atu nu o nei yafu. Alaya so i fu atu mai tai nei yafu. O fa pelea. Pole ase me walu wai. Alo matua ia. O le tā leni ma le anga wa. Te le whai tauria. Te le whai tauria. E whātou sanga. E fō mai o te lola o tau sila fia le tātou nu nei. A whai e mai e silo matua e fō e le silo matua. A whai e fō e mai lo matua la soifua e fō e le silo matua. Le alau o. Le alau le ilo pe silo matua le teimi nei po le alasana mai la fō. O lo matua nei sa o mori mawina i taimi o ititi pe o waanga ia. Tō anga ia le lotu a mai se lotu tae au fe alea le kalisia me tisi la o tō au nanga masa mātou mata. O le lotu tae au a ia le misi. Lotu tae au. Tau maa ua lama le ali leo sasa mai tamai tae leo aso. E pei lau mātou ia tō tolu e tau peturi e usu pesi. Le wa umanga usu e aso des pesi. A o le langona. O le whātau nuina o ro tiutim whaiwa. A maise o le wala wina. O lo matua e apuapua i le alofa o le atua. Pei o seri o tele, pei o le wa umanga usuina. A e whakatau le mori mau o lo matua. I le matua moa malana whanau. Malana tolo ai. E maopo. A whaila e toi tai e lo matua le vai aso nei, toi tai le lo matua vai aso le, a whai mai matum tanga luenga, ai foi on matua mua mlan toloa. Matono nofo i se nofo anga matitiwa. O se a inga au sange ma le ma whai on pa tino sa ta mawa inga teimine. Su e atu masima le silo matua. Su e atu le suka i le silo matua. A whai e sao le mori mau e a fisi lesi, a e si lesi, whamanianga le atua. Mato o maile mato no nofo i nei a pia, le wa umasa vai wha mole lau. Mato o mai mato no nofo i a pia, mato no nofo i tai tua le mele ili fale le stile i tai au tau fusi e lofo mai tangata whai mai el tātou motu mai potu a savai. O inana o mata i wā venga na whai e lo matua lea i tonu o tau fusi. Na iai lo matua na sei mai ala na tama ua le ai asi wha moe woti. Leis wha moe. Ai la mata na sei atua wa ngau lungo lima. O le toa, i o na whaiwa alo whirima, o ana tā leni mānanga wa. Na fōi i fia, le whānono. Na fōi i le anga le lei, le tau mata. O na tā leni alo matuai. O na i mea o ua mai. Sei mata i ai le whānau. Ai le ngata i leo so mātou whātau wa. Ina o mātou o le ngāluia. Si whila mai tātou. To tono o whale ula, maana fōfuanga malawasinga. O so se mea mo mia so mātou vai. O se mea na mā o mia so mātou le maua, aina maua. Te masalo e telo isi teimi le fōti siti le wawa ai atu de tō whai a lori. Ke masalua ti ngā fofongo lori sau so o lak ta vale pe a o mo mia se so so. E fiu lava e ngai e tau na tia se mea. Ai tau lo le ngol fe au a fai o te alu ma se mea no mana o ai. Au ai foi o tswa siringa. O le mele sa tu tiro ma o mai ai ono le nei afiafi.
ele mo fai ona ngalo lo mtua le a fai na tausi mai mātou mātou iti le au o ai na mātou whaonga mātou I fe au mga luenga o le kalesia le ai fai ala na fai wa o le ala le fe sili o le tupu o al ta seta I lana au ono le mia e te toi foi mai e a fea e fia e a aso o lau malanga sai lima o le au no ne mia lana au nanga mona faiva mona fiute o le ngā luenga ne mia o le tautu waina e lema fai o na inu le tupu pe a fai e le tofu e le au no ne mia le waina a le fina ngalo le atua ia ne mia se toi alu se fau le pa le pa o le ai o Jerusalema o le o ngā totonu a le mua le o la tapuai o Jerusalema le ala lea o le fesilo le tupu pe fia aso lau malanga ne mia pe e te toi fo'i mai e afe pe tai o tina I lalolangin nei tupu sa fai o ma tautu waina o faiva tautu waina se o malia ele ngā lala o mātou tangata wailu malia aso mātou lelei wailu malia aso mātou whātau wa o lau mate la aina I le awa atoa ma le pō o lau ngā pātia I le timuia ma le la aina o faiva manuia o lau pule lea faiva ati pā a toi fale lei se palo no winga o pui mai fita ma fa fitau e musu ne te wa sa tia le lotoa pai mai Yesu se awala tu vale o to lot te le yo meno no foi I le maota o lo tama tupu o faiva alo filima o lau tautu waina na tapena ai lo wainga o lau whanau ai na tua ia oele no ma le kalesia ai na ola yo lima o lava tangata tau ia ina e alu o whaiva manaia se lelo wa mata no nofo lau whanau o le kalesia ma le nuu ma le awhioaka pai mai lo le mawaenga mali toa ia tui manua se o malia le talo na tu le pusi loa Maria le fai na tu le pai loa. Se la uia na fa tai le vaso loa. Mama o oio la umanu sa o fa alele ma o tiu ai le vaso loa. Ai mai se le au maua. O la ngona ia o nei aso. Wa e mapu. Tātou o le au whātua tātou te nofo olo. Pai mai o ai eo I la tau nei, ua popula tele mai. O whea na la tau o mai ai. O ala tau mea sa whai. A se talofa sa e ngā pātia, sa e popua ngā tia. A ua tau la tau ofu I ofu sina le toto ta mai mā moe, mapuane. Mapuane. Lau sunga tau simtanga luenga. Pai ia o lo leo masui o le whanau nei a Tupu Miriama Sami o te loa leo lama whai o le a se tautu waina le lo matua I le lua vano lo fuai ono le fina ngalo le atua e asu atu wai malu poema a whai ua lea wau I sau wawai mali e whenolo fina ngalo fale o le atua o le a sa tautu waina le whatinoina lo lua vano lo to tono le kalesia I tu tino le au ma le ngaluenga. Pa mangalu se se o le mātou tina. Pa i o le mta ngaluenga. E mai se na iau ta mā malo man malo. Le a se patu wa sas. Se fati foi wa sala le tina nei.
Le asa na tau tuwaina ngā pātia ai le soifua ma le ola. Mapuane o tō ao. O tō maota ma tapo whanua, ma siwa whanua, ma whaasino manga o le soifua ma le tātou ola. Pa mangalo ai se o le mātou tina. Aua mapu o ia. I le maota i lunga. A mole mole ri malu. Se ka me alpesele fa yupule ai. Fa umai la umuli mau. Fa yupo e tolu male fa muli. E ke kango asu e mai le po fele le lo fi au. O ele fe tua sa o su e mama. O e o la upa. Ina e pule mai le ole whaavavau ua mali e toa ua ma le tau fetalai a mai e su na le le au lupa le mai ua mali e toa ua malo le tau pese alelu e fava mama ya sauye na alu alo fatu desi lo matua no futane sa lu mafuta ya mo peso mato malos ya waso mato fia ngai fi au ngalu ngale kale so fu mai manmia maluia tato fia Ile swafa man malo Yesu Kiriso o te fatalo fatwa ile tai le sauninga le ne yafi fatalo fatu le pai al matanga luenga o lua matafale ai mese o ai nga lua le mamalu au fia talofa lava in English talofa TikTok o ko ilo mai au lunga nei o au o le no pole ale namba lo tina wa namba fia fo mon ya numero su full mai tasi lo tina ai tele lo po pisile nei tai ya faila o masui o lo tina a tono ta o la ma sana va no fa sana molima ai o au te tau no fa lo atu leanga ele lo se ke ma o le New Zealand born o a princess si o sala fai pa Sisi Sami Saroa Junior New Mata Jacinta Adrian lo se fulu male ono tau sanga a tau sanga ne lo se fulu mal fitu ole lo matua lea si lo matua lea tau to mai i ele o tele lo ai se la maftanga malotina ai o tele lo fo ipole ale mea na tasea o lo matua lea ia na so wal a tonu ai oni sue ngaman wia alotina na alwato i New Zealand ia o wala mai ia tasi fa pele lo matua lea ia a tu le situ ia o ale pepele le lo matua lea pe fa mai matua ainga se fulma fa na lo matua es fulma lima ia tia malo fa lo la pafta ole
o mama futa malo tina le luasa fulo tau sanga mai lava le pepe se ia pa ia le luasa fulo tau sanga tau si lava o lo tina luasa fulo mai no tau sanga lo no winga patoa no tau sanga tau lo no ma futa matu ai ngai e fa fo oi Australia ale ono tau sanga le na e ke le o kau sanga ai makua ele ma se alofa se tu sama le alofa lo matua le ya te a lava ia ona la lo matua le le male o na winga e alofa le ta o totele ai le ma se a fa lo mai o fa pe mai winga sa o lo matua le ma futa ma lo matua le e tele o tai nga ku pe ale o la lo matua la tala mo I lava a ele tupele ato le lo matua ia e pe le fengi fa vengi lia ma ko fale e fia ai ale lo se tupe ia ke ale fa mis lo matua epe ia wa epe fo lo matua tai minai ale o epe ia fa sanga fa situa ina o kia ia ale ai kia fo le fa ia ka mai commission a su e nga tupe fakanga nga tupe ia tua ia tia o le a vea tupe ia le man tupe ia tia los foto sanga lo fel for my fitu I wa nga pato malia lo matua le tua o tia lo su mesma manuia le wa lo matua vai longa fisili lava mama via vai lo lotso e la ngona foi le ma ai lo matua nei te le io faccio lo matua le alo foi le na te fai atu ia o pele te le io lo faccio tu o te viva ia le atua I lan tau singa o lan puipuinga si o matu tina o matu mafuta o lan tau singa ele ngate panau malava au antis mo uncles ya ele ngate foi leo matu malava tamaiti ele tuspaia o upper amo to tele lan fanau ia langin nei o tina ne to tele ia lava lan fanau sa mo atua Mam, na na la vai te fia vai se tama ai te leian peta te tonu e tu al maftanga ia awa e lo me sila fio ana le fiki lava me se tama mateo mai ele alu lo matua le atono ai wano malo tumali wa na te o polo na vai ele fo se winga mateo mai ele fai no na vai ate ia ai mam ia le o mai I ma telefano no wa so ia tsa fano no tsa te a te fia awa te le alo fo le atua le lo matua ile ngate le o wa ia ma fa na atua lo matua fa uma tulo moli mau ile besele te vi ia le atua mole ola soifua lo tina malan tau tua le ngate tono mato ainga o tono le kalesia ia mese lava tatu ina mato olan fanda ia se ai famol mole lava famalo si mai ma pese le famol mole abe se vai ta pele
fine mai Australia mo oe e ngata hoia ole alwenga Kingstone masani lava ona e alwatu e fai me fatasi ai o matata mafuta ai mo oe le tina pelena. We love you, Mom. Paktai lava mo lo avanoa. Mam, matua to tele lo fana. Fa tani ni ko ya malo. Ia oi to tele lo fana. Ia. Ole au tu ole. Le launga le nefias. O Yesu o le puluvanga. O Yesu o le puluvanga. El tono o vela le fala. E foi nei matua o le man fa au ngas te lo wai no malia le nefia file tele o moli maua fa na. Tele o moli maua fa na. Tau tu al whanau i le tina alofa. Se tina alofa. Ma whana no na alofa. Tasi lea whau inga ina o le upu puluvanga. Alofa. Lea ngau Yesu ke riso o lona lea whalupenga. Puluvanga. Yesu o le lenga. O le Yesu walofa. O le Yesu na ia umaya le file mo le lalolangi. O le Yesu na fio mai sei fale leile tangata ma le atua. Le tusi na faitawina. O le whamatalaina. E le apostolo Paulo ia e Peru. Le mamanuina o le malu po le fale feta fai na fua mai ai tapua inga le nuku ia Israel. Se ia o mai ai na mamanu le malu na fatino ma fatuina e Solomona. O le potu e fai ai tapua inga tangata fai tele. O le si potu na le awosi taulanga. Se ia o ai le potu pito i tua na le osi taulanga sili. E whātasi ana o iai li tausanga. E le mawhai e tangata i utaia na o i le potu. E tapua iai ma osi taulanga ile au osi taulanga. E le mawhai fo ia le au osi taulanga o na la sia le potu. E urufale na le tau na le osi taulanga sili. Le ala na fio mai Yesu. Na fio mai sei pupulu. Le valea. Le vale ma fai ai ona o. Yu taya po tangata Israelu. I le potu e fai ai taulanga. E le ma fai fo i ona la asia e le au osi taulanga le potu e. E urufale na le tau. Fai na le osi taulanga sili. Ale fio mai o Yesu. Na fio mai se itatala. Ma tala potuia. Na fio mai Yesu se faise le lenga. E mawhai e tangata o na ulufale le potu o le awostaulanga. E mawhai e le awostaulanga ma tangata o na ulufale. I le potu e ulufale ina le awostaulanga silisili. Wawa noa me uma. Wahava noa ina ua uma o na tapena e Yesu le lenga mo le lalolangi. O Yesu o le Yesu alofa. Yesu le lei na ia whaia le lei mo tangata uma. E o mai ai le taimi nei. Tātou tau aveina le lei o Keriso. Le Yesu na ia tapena le whaolatanga. Ua tātou sao ai ua mawhai ai.
ona tātou o atu i le potu o le mālo le atua o le ola e whaavavau e sa whanga i ei tangata uma tangata alofa tangata lelei tangata ami o lelei e o ai tangata la tuk te lei loa le atua e urufale i le potu lea o le mālo le atua le utatou moli mawina le ne fiafi le alofa o le tina tasi le whailonga vai o le tina o ia o le puruvanga mo le ainga a vaai le nei whanau o le matuato o tere e le au maua e ainga umo le nei mea alofa po le nei matatia i li o ainga umalatu te maua ai na ola i lima o le puruvanga na ola i lima alofa na ola i lima le lei o le sa whaia le ngaluenga le lei ina ia ola le whanau ia mana ia moli mau o le nea fiafi mana ia moli mau tāua ia moli mau ai sili ona tāua mafia matamata mai leo tau tina pe a whaitu te whātino ina moli mau ma tau ave lea lofa lea le lei lea le fi le mu lea ua umona ta pena ina e tupu mo le ainga ua umona saunia e le tina mo o tau le whanau wala ua umona o ao e keriso mo i tātou tātou te ulu fale ai i le potu o whātani mai ai le atua tātou te ulu fale ai le mālo le atua tātou te osi taulanga whātasi ai malo tātou atua le mālo whai mai e le se toi tangi e le se toi ita e le se toi whanua noa leo le a malanga tu i le tina i atu le anga o le tina alofa e tali mai ai se si taimi tātou te e a ami fo i tātou e le atua am i tātou o umona tapena e ke riso se le lenga o umona saunia e ke riso le ala file mu le ala le lei tātou te o atuai i le ola e whaavavau o tali mau mai ai lo tātou atua amini tātou whai ule tātou tāpo inga nei ia tātia pēl tātou o whai pese ma tātia pē le fionga ia tau ili ma talenga ia moti nisi o tūlanga o le nei pō whea lava e finangalo i lato ia tātou susi a vasabili so lato finangalo tātou whai ule tātou tāpo inga nei le pese tolu sifuru ma le iwa tolu sifuru iwa le pese tātou te whai uai
le lunga o le whanau ma le ainga mai mātou ma le manuia o ele atua le tama. Le alofa ma le file mumoni o ke riso lo mātou o li whao. Le mafutanga le motu sia ma loa nganga pa ia nei o i le whaavavau lava. Amen. Amen.
Awak tak lagi. Awak sasak baik.
Can you press the bottle top? Can you check this one? No, lang kailangan eh. Minama mo siya. Take it off. Allora,
Amen.
Mari dia ni lah susu pakai biasa orang yang lah susu. Ya susu bela ini bela apa luar matis. Aman dia susu. Boleh ya, boleh ya. Boleh betul lah. Apa? It's the front.
Sulu,
Maya tata umama mafuta fia fia sabali sabali le mara mara mata tope alofani seya fia mai oia sabali sabali le mara mara mata sabali tata le mara mara mata sabali tata le mara Sabali, sabali, le mala mala mata, toke alofani se ya fio mai oia. Sabali, sabali, le mala mala mata, sabali tata lai le mala mala mata, sabali tata lai le mala mala mata, sabali tata lai le mala mala mata. Sabali fa atas malaya tuan. Imana Yesu ilete alofani iyama futa mafemu. Oh, Jesus.
Eto atele na
Ia, pese. Sono favore mala lo tia sono favore mala lo tia ina wa Yesu sono favore mala lo tia Ola lunga ole bassa luna lo fa pese. Ola lunga ole bassa luna lo fa hallelujah. Ola lunga ole bassa luna lo fa hallelujah. Saulotto Matuangane mapana upele. Dona maka. Ya va. Yang mengolongkan kopi apa yang buat kopi? Kopi apa? Oh ya. Voilà, que le can say the motion. Yeah, where are you going? Have you got it?
Pues, vários ficou.
Sami
ia mai foi le tuau o le au fese Tupu Sami ke mo nei ia wa foi nai viinga ia mo le trai nganga le lofa ma fatai ia ma tanga foi ma na tua ia tatu amata le nei sauninga ile viinga o sauninga le fese Now, yo ese I mātou le tino, a ia no nofo I mātou maleali. Ua mātou loto tele, ma ua sili lo mātou manao, yo ese I mātou le tino, a ia no nofo I mātou maleali. Tusile ne a Koronito, tusile a Paulo, ile ia Koronito. E toe fangu waile soifua ngalue ma le soifua au auna o tangata ile atua. O le foi upula lea sa o foi tauina, o lo iaile whaupunga lea. Ua sili lo mātou manao I o ese I mātou le tino. O lona winga o le foi upu, woti. E alu ese loa le tino ma le tangata. Rona winga woti. A o le tusi foi lea, o lo au mai ele nganga o Paulo, e wha maa losi au
Ia korinito. I taimi whaingata. Taimi o le oti. Taimi o le pupuanga. Taimi o le loto loi mata malingi. Taimi o le vai vai. Taimi o le mautonu. Taimi foi wai titi le whatuatua. Ia i le tūlal nei. Alo tū mai foi e Paulo. O le alu ese o le tino. Ma le tangata. A ua alu atu le anganga e whaatasi ma Yesu. O lona winga. O tua atu o le whaingata ma le maliu ma le oti. Lo i ai le soifua manuia. Wa ua whaatasi atu le anganga ma le atu. O le maalia le whalongo i tele mori mau el tina i pa i o le ainga mai se fo i le whanau. Tau marmala mai fo i le soifua o le tina i le whawhai lele o le whanau. Ao. Whatonu. Le ngata fo i leo le whamanuia i ai. Ai sea. Wa o le matua whai tama. E alofa ma. Whawhanga lana whanau i upu matala. A wātai au. A wāse manuia mo atai au. Tai tutu sa ala man mele sa no ipau. Korinito. Aua tātou te whaanoa noa. Aua tātou te vai vai. I le maliu male oti. A wā o tua atu o le maliu male oti. Ua whaatasi le anganga male atua. Whaatasi o ia malona ali. O le tina ua tu ua le maafutanga whale lalolangi. A ua whaatasi atu o ia malona matai. Mātou talo. Talo le auwhi pese. Seke mfou. Ia manuia. E whainga malanga al tina. Mau aso nano fuanga tu mau i le langi. Manuia foi ainga na lua. Fa mafanfana le nganga o le li. I loto maftia. Loto fa wau ma le loto fa nonoa. A leo fa manatu Paulo le nea fiafi. Aua tātou te popole. A ia tātou fia. Wau fata si atu ia. Malona ali. Soifua no Yesu. Tātou talo. Lo mātou tamai o le langi. O mātou poto le nea fiafi. Mātou te moli mawina pēr. Le mātango fia lo alofa malo wanga le lei le tinaya Tupu Sami. A wai ui lava e na mātou mawai le whaletino. A ua fofonga au a fionga pa ia. Peo na mātou whaitawina. Tuatua le whaingatā le maliu male oti. O loo iai le manuia wa ua whatasi atu o ia maoe. Mātou whaftai le tua i lo alofa malo wanga le lei le tina. Lona soifua tautua. Lona soifua ngā lua i te tonu. Tā ngā luenga i seke mawhau nei. Mātou langona le mātango fia lo alofa i a teia. Lona soifua tului, lona soifua maua. A o soifua o ia le nei larolangi. Whaftai le tua. Whaftai. Wa e tai mai lona soifua o whea lava sa. Soifua maolai. A ua tau nuu ana ngā luenga i seke mawhau nei. O se fianga telefo i le aile. Tā ngā luenga i seke mawhau nei. Wa o se awa noa foi o mātou pātu pati ai. Lona soifua ngā luema, lona soifua. Whape naona iai tono le nei mtanga luenga. Mātou talo le atua. Ia e lofa. Whamangalo le tina. Whamangalo aina na lua. Whamangalo le mafutanga nei. Mātou. Stalo lava i lalo le tafua o lo sataro. E maua ilo mātou whaolatanga. Mātou stalo anga le lei. Toe sauningo le tina. Le aso atai au. Ia awali tia mea umai lo mana. Whatau no le manuia. Mātou mawai pēle vi inga oilo mātou tua. Mātou sanga. Mawai pēle fia. A wā ua iai pēle o lofa malo wanga le lei a tei mātou. Mātou talo lea la tu lo suafa Yesu. Amen. Amen. Ia la fa wo tra ia mako pese ia. Ia onga. Mako ku mu de foi le ia ma faro la. Ya ia se matou tala. Olha, sube la mala última de pese. E fa, foi no banco no ponto.
Au ko te nā koe lau. Au ni e ka te ko. Lo.
Ready.
E aí le faltava la lei. Wow, la volta, ya mako papaya kule ya pas lama makpoe okupu ole mo manoro ar soi puanga le ka ko ya wa sa war fa ma ai lo po foi uma curto tua ya me te foi lo un kamal ngat ya ba ke nga po se baba ya or soi puwa sa fa ba ya ba ke nga or kinage ya lewa mat manolo kaya foi ka ko pe pa ya pa moi lo ko sa nak pa pa ya kule tu pa pa Kalau mau kau, dia anak jadi semua ni main mana dia. Bapa mengaku boleh rumah tiba tiba pala de la bermalu na por algo que se vivo. Nadie. Bapa. Bapa. Vai. Pala de la. Pegar. Ya la leo rumah bapa ya. Mako kaya sa mako ngaruwe masih kau dia. Ay pangalia, lang ay makai pangalo kusilo pala ngefya. Eu mako mangal. Ay ave mameba o ia ka ku ba mo. Oi, telia. Au ngai pese ai se lua beko. O pese dia pa lumo ai tina. Ye. Sa, au langi di rumah lo. Ama mako ba. Ay ala mako mangal. Yes.
le mako maruenga. Natu foi o leo tu tau I piunga. Tala e per tala e fai de far se lau ma opule nei vai ma la fia. Kata te tu lili ale to e maniti tino e pisanga e per tala e fai ya tu ale pata. E vai ane le tulona o le langi ma le langi tulo. Tulona le maota fano noa. Tulona le maota e namu oli. Tulona le langi ai o fane moa. O maota e fia. O maota e tau ave. A wale fia inga samo I le oi. E a fia oi suafa. E a fia oi tapa au le ala taua. Ai te nane le matua le tapa au le fano. Alo sui le fono le mamalu le ala taua. O te talofa. Talofa le tina sa mato mafuta. Sa mato pale fe ngai le matanga luenga. Ale awa wala au ai lo na matai o lo fa pe lava na fai. E leo se to fai na o se fa to tanga lo loto le nea fe pesi. Aole manatu a ma le finangalo le atua. E fa ia le matua e toli le moto. Finangalo fai to atasi o le atua. Wow, lelewa mafuli le tavai sa fai mato. Awa ngau foi le to o sa fai matula e peo le tala e fai le seu ngai foi po le alo to ya. O le no foia le no fo o tai. Wa nuti le kate le vai eli.
Au ngau le la au mafala sa pesili ele tuku le to ainga. E o fanga ye fana. Pesili ye fana ai talo fa. Le o bala au te. So linga mana nai tu le ainga. Le ase mai tau le ne fiafi le o mai te pese. Le afia ngai tapa au mainga ma malu fa fa le polonga. E mese le fai la unga le tala le le fia. Ma tu mai tu atu ma tu lima tu mai lu au. Tau so fa kasi le ta venga le. E ala se pese fa ma fa na fana au se langa se vi. Au ale ai nga fa no. Na pelia. Se le una wata la matang. Ele tua. Se fa mo le fa pese. O le nao te atu le laura au. Sa fatu ina e tina ma fare tua le leo. Tina nei e tale neo. E le ngata po i lea. O lona la ei. Ufi ai. E ota po le kanua o tina. I lana malanga i le toi so mai. Na luso matu leo. Na o se lini kata wa. Tu atu yo au. E afe tala. Atonu e au ngai se vai bela tai au ena tali paolo manga ai maiser au fainga luenga tu tofi le tua ia ile tatu to yaso te au mama tu pe no matu pai tele na wa no le tua le o ma tai pro fa mai le tua no ia le malanga tina ile langi o tatu tau fai tau sinyo uma yai. Eta tona tele saso linga wa tele fia fia selo. Manu tele na fia fi. Patai. No. Wa vero fo ma fo mo bolia wa pa ia Te vai su ko fe na uma cara te e de ko reina Ua se kaikia whalongo, ne e whiawhi a ware, si whonga mari. Oe, pai kai. Whalofa. Ua whango lea kaka o le whiku sa kai makani. O leo ua uku i vau, le whiku kai ala. O leo o whikiai ka ko konsa. Ai ka alofa. I le vai e ka mai kai o singa. Vai vai sa uku i whamua. Sa uku i uka. Ai pe kai ange. Ka alofa ua kai kai. O le ngai e whiwhi. E kau whai au ki whamakalanga. O ngau maurunga le kuonga ainga ngai. Te vai ange le sua ko sunga i whawhiangainga. Painga ya paia ya inga ngalua. Ole paia la valea wale fio ka paau. Susul makua ya kauli ini mai paia la inga samole oi ko faswa. Ala ka ila o ngo ka kiki makua ya fai. Ai mai se mamalu la kaua. Ye. Ole foi o e ka kala fa va ki fa ki ur ne fiaf. Awale sumai e fai la umar kala le. Leo a fio mai maru la fai pesa pai era vale awala fio kapau. Wo foi ku ainga ai maru ainga. Ai mai sen mamalu ngo fa fa por. O pai e mamalu io se kem fo. Orge ya fia. O ke manga kuar kala ya mari ko mar koi mangua. Pa per kala mari ko. Koi mangua. Se makua e whenga kākele. Ai se e whekala ia le atua ngana. Le atua whawhanga. Awa ua leo se ki arumanga le so mana whiwhi. Ao lea. Ko le makala ngā whiri ngā awha. Leo wa sau ngā le sunga rene. Whai la unga. Leo wa kala kala wakeu. Wa whaki ma whai. Le upu fola le atua. Wale ngaka mau ai le vai maru finga ngalo. Ma loko nei kua ainga.
ai wa ve foi o pesenga maro leo mali maro si fonga mali wa fai le mamakangi de lei pe o pe fai ngai af che wa longo yo ka kingo le pai mai o nganga wala ngon nai ma fanga i ko ngai o le wa la o le ko kinga a o ko ngai fanga o mai ngai le wa fai ka lai do to ka lai makangi sa ngo foi de sunga fai da ungar kala lei o la ka ko ki wi la kas ka ko fa mo le ngang o le kua o le kua fe kala ima le kua manga au mai ma va ku fa ma fanga yo ko fe ngar mo ka ko ai mai se le kua ngai o fa kai de ma se ma ko kala fa pe fa marurua e fai ya so le ri o le ga fe fi o le a lava se meu ma au ia kauli eli marmau me kua ngai nga o se vai vivela ma se vai malua wala fifi mo se ki ai no lava nga se ai kai o enga ya la ka ko la rua se fa o me anga ngafi magala ko ngafi me so ya la ka ko fe do ai kai o le malama kai o o nga fapenga le o nga kako sulainga makako kalainga le lau ai wale le bala au pa ia le kua i le kinga o ngai ainga ma pere se mako kala ya ra kom fa ya ku ya kai ngai le ora ngai e ma ki kive ma mal me o mai ai ai ka wa fa ka wa ngai mu ma vea ya ya la ino la ba e que a cola vai ficar dia com pe fai ngai pe fai caiu ai res ko que le pe pole se mafu o meu uma sa unia me franki ma awa ia kalino con sua ya kula uma ya kako katiele no fore kwa caiu kako ko pe vai ile langi mamar se fo maua pa ko mas ma se makokala ya abe ia malanga kinga ngai malanga e ko foi mai ya ka fi mala da fiong ngai ya mau foi so ngo fo ngal langi ya makokala le no talai man sakeng sai fo ya Kalaga, ngobot ka kala pe kada ya ingat wa aman. Sai malau sangang upa. Upa fele ya. Ye uma kule kalian pa lo ngai fe ka winga ya. Ya pa se kai ma au. Pa se kai fa ro. Leo pe mo kala ko fa ro la ma ko ma abe. Wa fu se va vivela ngai pia kai. Ma fang ngai wa ole tim. Ya pa yu sama ko leo. Ya ma se na para le ko fa ko lo. Ya, ino makan. Mang we kere ko, aku pila kayau. no Ya, ya, usted. kalan kawasu Ya, we ko. kan mam no pa pa ko O me ka fai caiu, caiu dia. Ya. O mai calma. Dale, mai calma. Dale, para tu. Ya más. Ya. Pasa, ya. Masih lele mako. Ya. Halo. Terima kasih.